Ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду шуьга, бусалба вежарий, йижарий. ЛадогӀалаш Салихь кӀант Абу Хьузайфа Ӏамара хӀоттийна долчу «Матто беш болу бохамаш» аьлла долчу жайна рогӀерчу декъе. Жайна вай матте даьккхинарг ву Некъ телерадиокомпанин зорбан декъан говзанча, Ӏелам стаг Магомедов Сулайман. ДӀадоьшуш верг ву Тумчаев Адам. Къамел дарехь къорге гӀертар, сийсаза хилар. Къамел дарехь къорге гӀертар нахана юкъахь гӀаравала гӀерташ говза къамел дарца а, доккха хабар дийцарца а хуьлуш ду. Цунна юкъадогӀуш ду дешнаш дух-духа далорца дукха хабар дийцар а. Амма хьехам беш волчо тӀехвалар а доцуш говза хабар дийцар, хьехаме ладугӀуш берш шовкъе беш говза маьӀнаш дахар сийсаза лоруш дац. МасӀуд кӀант Ӏабдуллахь, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «ЛадогӀалаш, — элира цо, — къорге гӀерташ берш хӀаллакьхилла, кхузза», — элира цо и. ХӀара хьадис дийцина Муслима. И къамел, тӀаккха шен дагахь долуш долу хӀума дӀадийца Дала белла бу адаман. Нагахь санна мотт белла бацахьара, адамаш вовшийн дагара а ховр дацара. ГӀирс бу-кх, цхьана шаӀиречо аьлла-кх, цхьана байт яздинчо: тӀаккха: «إن الكلام لفي الفؤاد، فإنما جعل اللسان عليه دليلا», аьлла. Дерриг къамел хьан даг чохь ду хьуна, мотт сен бина бу хьан даг чохь дерг хӀун ду хьадийча далил дина ду хьуна хьан мотт аьлла. Цундела Дала яра бусалба ди вайга дайтинчу хенахь вай пайхамаре гӀолла, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хӀума вайна билгалдина, оха маттаца вай ледан, дийца йиш йоцуш долу хӀума а билгалдина, дийца йиш йолуш долу хӀума а дика билгалдина, маьл болуш долу хӀума а билгалдина, къа долуш долу хӀума а билгалдина. Цундела адамана шен дагахь дерг муьлхха а хьекъал долуш волу сага наха пайда эца берг бен дийцур дац, нахана бала хи болу хӀума, зулам хи долу хӀума, шен сий дайа долуш долу хӀума адамо дийцур дац. ТӀаккха Ӏилмангахь догӀу-кх: «كلام المرء ميزان عقله», аьлла. Къонахчун къамел цуьнан хьекъал дустуш долу терза ду аьлла. Оцу къамелна тӀе доьгӀна хир ду, адамо деш долчу къамелна тӀе доьгӀна хир ду цуьнан адам, наха цунна хӀоттош долуш долу, хӀоттош болу мах а, цунна луш долу даржа а. Къорге гӀерташ берш, шаьш олуш долчуьнгахь, деш долчу хӀуманехь дозанал тӀехбуьйлуш берш бу. Шайн хьекъал тӀекхуьур доцучу кепара кӀорге гӀерташ. ХаттӀаб кӀант Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, олуш хезира шена аьлла: «Уггар чӀогӀа со кхоьруш дерг, сан умматан юккъехь говза мотт буьйцуш мунепакъаш хилар ду». ХӀара хьадис дийцина Ахьмада. Дала Къуръан чохь аьлла, Ӏазза ва Джалла: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة», аьлла. Ирчачу вочу къамелан деш масал муха ду аьлча, цхьа тӀера шена стом хьаболуш болу стом хьоьга мотт ца Ӏоттуш къаьхьа а болуш, цхьа вочу дечиг вон стом луш долчу диттана мах бу аьлла. «اجتثت من فوق الأرض», лаьттахь шена цхьа а сацар доцуш, «وما لها من قرار، ما لها من قرار», лаьттахь сацар доцуш, шен арамаш царна хьаладаьккхина аренгахь махо ловза а деш лелош хилла-кх дитт. Цхьана хӀуманна пайда луш дац иза, шен сецна а дац иза, тӀехь хьалуш болу сом нахана цхьа а пайда беш дац, хьо цунах хьакхалахь кӀохцалг Ӏоттар зе хир ду хьуна, ахь кхаллахь кийрана зе дар ду хьуна цо. Цунах терра, Ӏелам наха ирчачу къамелан масал хӀун ду аьлча, Дала аьлла долчу вочу дечиг диттана масал ду цунна. ТӀаккха вон дитт бохуш дерг хӀун ду, вай ма-дийццара, шен цхьа а чам боцуш, шена дика кӀохцал долуш вон дитт ду иза. Ӏелам наха вон къамел бохуш дерг мича ду хьо аьлча, иза керсталлин дош ду хьуна, Дала вай вочу ма лардайла. Харц дош тешалла дар ду хьуна, харц тешалла дар ду хьуна. ГӀийбат дар ду хьуна, нахана юкъа мотт лелор ду хьуна, нахаца харц бакъ къийсавалар ду хьуна, нахах кхардар ду хьуна. Вон дош алар, лер, масане долуш харцдерг дийцар, ша дерриге а оцу юкъа догӀуш ду хьуна аьлла. Цундела къонахчо шен къамел лардан деза, а къамел лар ца дахь, цунна дуьненахь бала хир бу, цунна дуьненахь, эхартахь шиннех бала хир бу цунна. Мисрех тхо болчу, оцу Мисрех болуш болчу нехан олуш цхьа кица дара. Оцу вай маттахь маьӀна дичи, цунна маьӀна иштта дара цунна. Ахь къамел деш йолчу хьан бетаний, хьожа йоккхуш болчу маран юкъе 1 сантиметр бен юкъ яц хьуна, хӀай къонах. Айхьа ала кечдина долчу деша айхьа алале хьалха оцу мараца хьожа яккхалахь. Хьожа а яьккхина, сан хаза хьожа елахь, наха пайда эцар бу хьуна алалахь а дош. Сан хаза хьожа яций ца олуш, ша долчу диталахь а дош аьлла. Иштта кица масал дара церан. Элчано аьлла-кх, Делан салам хуьлда цунна: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر», ша Делах, Делан эхартах тешаш волуш волу саг, ийманах, ийманехь ша волуш волу саг, «فليقل خيرا أو ليصمت», ша багола дӀаолуш долуш долу дош дика дерг олийла цо, ша дика дерг ца алахьа, вон дерг ца олуш Ӏад Ӏайлаза аьлла. Вай цхьа, вай нохчийн къомо кица санна хьадахьаш ду аса, алар дети хилча, ца алар деши хир дара бохуш цхьа кица ду-кх вай. Иза Лукъманул Хьакимас, Дела реза хуьлда цунна, шен кӀантана хьехам беш хилла аьлла дош ду иза. Алар дети хилча, ца алар деши ду хьуна аьлла. ТӀаккха цо мича маьӀница аьлла ду иза? Дика дош, хаза дош алар, масалан, дети хилча, Дела реза воцуш долуш долу, питане, зуламе долуш долу дош ца алар деши хир дара хьуна аьлла. Ца олуш хьо Ӏер, хӀунда хьуна харжам белча, я хаза дош ала, я вон дош ала аьлча, хаза дош ца олуш, вон дош ца олуш Ӏер, иза гӀолехь хир дара хьуна аьлла. СаӀад кӀант Ӏумар шен дена тӀе гӀуллакх дохьуш веача, цо шена оьшуш барамал къамел дахдина хилла боху. ТӀаккха СаӀдас, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла боху цуьнга: «Тахана санна хьайна оьшуш долчух генаваьлла вац-кх хьо», — элира цо. Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, олуш хезна ву-кх со: «Цхьа зама йогӀур ю, бежнаша маттаца докъар керчадарх терра, адамаша къамел дечу хенахь шайн мотт керчош». ХӀара хьадис дийцина имам Ахьмада. Вежарий, йижарий, аша ладуьйгӀира Салихь кӀант Абу Хьузайфа Ӏамра хӀоттийна долчу «Матто беш болу бохамаш» аьлла долчу декъан, «Къамел дарехь къорге гӀертар сийсаз хилар ду» бохучу декъе. Жайна вай матте гочдинарг ву Некъ телерадиокомпанин зорбан декъан лакхара говзанча, Ӏелам стаг Магомедов Сулайман. ДӀадешнарг вара Тумчаев Адам. Къинхетамечу АллахӀа вайна пайде долчу дашна тӀехь сацабойла вайн мотт. ЛадогӀарна Дела реза хуьлийла шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.